chini siklarok hokang malkhang, aboni pore se Sixth Schedule mano. Dabi keboni doyani patro ya. Kebo bai doya khlaiwi chwng rwjaglak. Boni bagwino chini bubagra sao thansa. Chwng jodi thansa wngwi manya khai, thansa wngwi manya khai chwng komorwi thangnai. 72 bosor thansa wngliya chwng. Chwngno thansa khlainani sujuk riliya. Buini bwsarok phaiwi chwngno swkagwi tonikha. Kokborok bai ma phwrwngnai, ma phwrwngnai ma se twkda thangnai rwngba arono thak. Sixth Schedule marinai, marinai, dada tangnai rwng. Kubun tite, da tangnai krible da sodri, abonta. Bora blai blai wnglai tongba. Da tangnai rwngma jaga se ma thanai ble da khri da wngba. Huk si khlai maya hwnkhe ba boro mai ma chanai ba. Aro se chwngno romwi toni rigra kha. Kokborok bai Roman horo bai ma phwrwngnai, ma phwrwngnai. Kokborok bai jalai goi, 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 goi. Thango, thango. Kobor swnam kha chwngno. Tin ber kanwi se ma phainai. Rigenai ma kwrwi kha, rigenai kwrwi kha. Risa kwrwi kha. Sabo abo? Chwng, chwng bai chwng. Chwng bai chwngno sokomor kha. Buini dophani borok bai chukli rijagwi chwng bai chwngno tini swkamawi abono taisa uddar khaina bagwi se tini chwng oro risa hai khe rijago. Yakhe gamsa se risa khamo. Pailai khe amle kana rwngya sari kana rwngya school thanglaimani kaisa kaisa waisano sopre suti. O mare nini abo sopre jakha wngjao. Sopre jakya kana rwngya khe tei tamo hai sla. Abono tini rignai, kaisa rignai set ni dam 30 theke 40 hajar porjonto wngwi kha. Nwng ki kom damo tongo? Bono sokomonani bagwi chokranto. Kokborok 1967 salni simi Kokborokno ma phwrwngnai hinwi, Roman horop bai ma phwrwngnai hinwi, agi CPM bo abono birodhi khlaikha. Aboni pore pha phaiyokha, boroni rang podo bai sokchukya MLA boroni jani tam bumung, bungsi khonani selai se Otul phu Otul. Devanagari se mannai, wngsai se Devanagari si sini gandaro. Sanskrit ni ak kenjo bikhi hai kokoi. Aswk khe swi phailaimani. Aswk khe naithok khe pori phailaimani se. Tao khe Devanagari se mangnai phung. Tai 70 bosor nwng chwngno tola rohorna nai nai. Saboni chokranto. O Agartala achugwi tongnai chini borokni khose phuinai sarok. Boni chokranto tabo ses wngya kho. Vote gana phaibo khe phaibo. Chwng se khomota, chini khe double engine. Chwng tabuk kendro bo chwng, rajyo bo chwng double. Nwng double engine tam khaikha? Double engine tamo khlaikha? Sabka saath, sabka bikas. Biyang thangkha nini? Hajar hajar Tiprasani chakri, 34 hajar chakri, tabo backlog, khoroksa man twlang maya kho. Biyang thangkha gada soron? Chwng khe rina naimani no, ADC o birodhi rok mana khaio. Sabo birodhi tong? Sabo birodhi tong? 2515 o sabo birodhi tong? 2500 o khoroksa birodhi kunu MDC da wngkha? 10 o phaiyokha da wngkha? 15 o phaiyokha da wngkha? Ri khable a chekrano andra gundra bangto ri si khable. Chekra rimang, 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 waisa sor sor khi thangma kya. Phaiyokha cholo paltai. Bap re baba, cholo paltai, abo kom kok khna todo bona. Kormochari rokno bo khe waisa sai toni kha, tamano ne. Saptom beton commission, chwngba buji jaya ba. Bumdi jat ba basa ini simane, norok da buji. 2016 ni, are, no, 16 ni 1 tarik January simi abo kendro je babe beton ma hai, a beton joto chwng area manwi thangkhai khoroksa khoroksani nogo 10-15 lakh hapsinai. Bihik bwsai kwrwi hinkhe 30 lakh. Hosa horon 4 lakh, char dalar malik mai tongkha borok khe dida bai. Ta wanani. Bwrwi si purano sauka, ta wanani. Tao ba 300 siri o CPM Bamfront ba, chwng ba 2000 ta. Thongkara khlaijak bwrwi si purano, tam hi, phuyani buma. Bejok le mo dabi ba. Lai sinai tak lai khai. A daono swprak sinai. Agi khe chekra kokoi tao khe suja. Dasuli to do tong kwrwi abo nailiya. Swprak lai kha ble. Riya da. Barlai kha, sabka sath, sabka bikas. Aboni bising se NC se oro hwnkhe ba, 10 din pore bono mwtai. Maya no man hwnwi sanai kom mwtai kotor ba bo. Sekal ringya no rwng hwnjaknai abo kom borok kotor. Ei je tini aro bo chwng tamo kha. Regani 150 taka ni se 350 wngna khe ba, 340 se 350 ble. Agi khe 100 din chwng phaikhe no bwswk, 300 din hwnkhe paijak ble ha saka. Kaisa ban tei orok tei kwrwi tongla. Nogo nogo tamo hin miss call bai. Hello, hwnwi rwkhe no 8899443 hwnkhe no miss call rwkhe no chakri. Bui khe interview ribo, ribo se juta jutu chamwi thangbai kha, chakri ni khobor kwrwi. Borok khe miss call khe je chakri. Sikla rok bo bano barsao, bano barsao. Tong sukri kha. Tai kaisa tam tong smartphone mwkhang jora, mwkhang muthui manai jat. Tamo se borok phone. Oboni se kotor pho smartphone. Hello, nang sa o chini bridge rok masa musu tongla chini aro. CPM rok vote bacha phuru phone bagwi rimani. Borok ni jani bo company phone khaima se pa. Ha, Delhi ni se ano khaisi ta wala Hindi bai. Kom kok da. Nono kha da khai. Aswk jora twi khe thogo ka. Tabuk jora 3.5 bosorni upor wngkha. Khorok bwswk chakri mankha, khorok bwswk 340 takani regani kam man, kamni mojuri mankha, bwrwi sikurani 200, 2000 taka biyang thangkha, miss call ni chakri biyang thangkha. Boni bagwino khajani takhuk tei bukhukrok. Tatal chirodin tongya. Boni bagwi tini IPFT BJP sorkarno jonogonrok, jonogonrok 2021 ni 6 tarik, 6 tarik April proman karika, khoknani naikha, chwngno jagai jagai kasukha, Mohanpuro tamo khlaikha, chwngno counting ni I card rwna nailiya, jor khai sekna naikha. Bubagra aro jokhon malaina thangkha SDM bai, aro pistol twi kasukha, kasumani simi yokya, barricade khaikha. Bubagra wngkha Ishwarni khoroksa, oro chwngno rohorjak Tiprasano mwthangnani bagwi. Oro juge juge chini rajani thwi kwlaijak, rajani swmai tangjak, onek dongaima dongkhai phani bongsongo chwng bubagrani ekta se bini sompot aphuru. Sudu o CC camera o chagwi sara Tripurani borok nukmani, sara Tripura tungluk tungluk. Sara Tripura jokhon nukha, bubagrani kasui tonikha, attack khaikha, sara Tripurani lama nongkhorkha, kebo nogo aswk tongliya, da latha bolong twi nongkhorkha, chwng tai vote nailiya, nangkhai tini no hoi thwinai, naile thangnai, tobo rajano chwng haikhe buthar maya. Phone khailaikha SP office, sir, bap balona, kita hoise, khali Tipra lame ar lame oi. Gari atkai ra atkai oi. Pula pan khali suri marme mare mare obosta gari atkai rakhe dise. Ki khobor Bishramganj? Ar edige aro obosta kharap. Dharmanagar khobor ki? Sakherbari bondo. Kanchanpuri khobor ki? Boro saka, Kanchanpuro kotha koi lab nai, ekhane aro bejuwa. Saire do, rajare. Phone khailaikha, kita kortam Roton babu, saren, saren, sorkar thakto na. Bhai, chano sida CRP, army twlang si bono phiyok maro sinde. Tai nino khai tam nukha. Somosto chokranto be borok ses wngkha, jor khai twlangnani, o double engine ni shokti bai. Jokhon khulok laikha, kormochari ni jokhon khulokha, sottom pay commission manai rok tatal nukjagwi, nukkhai sira 1500 thap, 1500 thap, rene ro yang lekha rwrwk 1500, lekha rwrwk 1500. Ani aro ni a bachanai ba, hai khe se humang, humang saisi lab kwrwi khe. Are aste, nini a baksa se bising nai. Na, dara bisi subida yang sobo khele. Subida nai nai kela. Abo bojo khuklai rwrwk, tip rwrwk, ti thingkai no. 1500, 170 khe borok 22 rok si. Ar tai asa khai man ba. Tamoni bagwi? A jorao nokno chwng saya. Rega nokno 300 din samung rwna kok saya bole. Dophano, jatino, ha tai dophano mwthangnani bagwi bubagra mwtai hai khe, Ishwar hai khe nokori phaikha, bono chwng logi rinani bagwi kono rang rina nangya, ri rina nangya. Chwng proman khe rikha, boni bagwino sao bubagra last fight. Last fight. Norok logi tongdi. Boni bagwino tini Jiten Chaudhary saka. Ta bo sara jibon CPM o tongwi negative, negative, negative.